Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха исасцәаны иаҳҭоуп Аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аминистр ихаҭыԥуаҩ Ерқан Қәҭарбеи, асоциалтә бзазаратә ҟәша аиҳабы Алиас Нанбеи. Бзиала шәаабеит. Иахьынӡаҳдыруа ааигәа Шьамтәыла шәыҟан усутә визитла. Еилаҳкаарц ҳҭахын убри шәусутә визит зызкыз. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аныҟарҵа амышьҭахь, иҳауазшәа иҳаԥхьаӡеит алшара, быжьба шықәса раахижьҭеи аибашьра амцабз иалагылоу ҳауаажәлар, ҳџьынџьуаа Сириа иқәынхо рҭаара гәаҳәарас иҳаман уаанӡагьы. Егьыс, ижәдыруеит, зегьы еицырдыруа, уаатәи ҳхаҭарнакцәа ҳәа иаҳаԥхьаӡоз Маршьанаа ируаӡәку Уалид Маршьан иԥсра аамышьҭахь, иара иеиԥш ауаҩы, Сириа иалҵыз афырхаҵа ҳәа иԥхьаӡоу дахьынхо аҳәынҭқарраҿы ибаҟа ҳусураҿы ашҭаҿы иҳаргыларц ҳгәы иахьҭаз, убригьы рҭаацәара ирызнаганы аԥхьара рыҭарас хықәкыс иҳаман. Иахьынӡаҳдыруа, Шьамтәыла аԥсуа-адыга диаспора имаҷыҩӡам, насгьы иҟоуп иахьынӡаздыруа еидызкыло ахеидкылақәа. Убырҭ ҳрылацәажәарц сҭахын. Шьамтәыла зегьы ишаны-ишаны ирымоуп хаз-хаз араионқәа рҿы иахьынхо ԥшьыџьара адыга хасақәа, зегьы еидызкыло Шьам ацентр аҿы, Дамаск ацентр аҿы иҟоу адыга хаса. Иахьынӡеилаҳкааз ала, мчыбжьык ҳахьааз зехьынџьара ҳарҭааит, иахьықәынхоз рқыҭа роума, реидкыларақәоума, ақалақьоума, рыԥсҭазаашьа ҳбар ҳҭахын. Ԥшьыџьара иахьеиднакыло 100000ҩык раҟара, Ҩадатәи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа ҳәа еидкыланы ирымоу, уа нас еилых ҟарҵаӡом адыгаа, аԥсуаа, Чачантәыла, Осетиаагьы зегьы иахьеиднакыло ҭыԥуп ҳәоуп аӡбахә шырҳәоз. Иара убасгьы рхеидкылақәа, русумҭақәа ҳдырбеит, изҿу ҳдырбеит, рҽеидкылаша ҳдырбеит, иаҳбеит ҳкультура шыдмырӡыз. Бызшәала аԥсуаа ҳрыцҳахазаргьы, реиҳа хыԥхьаӡарала иахьеицәоу амшала, иахьырацәоу амшала адыг бызшәа шьҭыхны ирымоуп. Уа адыга са, адыга шырҳәо, зегьы ҿыц ииз абиԥарагьы иадыгаауа џьыршьоит. Убри убас ишыҟам рзеиҭаҳҳәеит. Азҵаарақәа ирацәаӡаны иахьҳарҭоз, еилаҳкааит ишырзымдыруаз Аԥсны хаз ҳәынҭқаррахь ишцазгьы. Еиҳараҩӡак гәаанагара рыман Асовет мчы ишаҵанакуа еиԥш, Урыстәылатәи Афедерациа иаҵанакуа егьырҭ автономтә ҳәынҭқаррақәа реиԥш ҳауз џьысшьозгьы ыҟазаарын. Идҳардырыр акәхеит ҳрепатриациа анаҩсгьы ҳҳәынҭқарратә ҭагылазаашьа аӡбахә рзеиҭаҳҳәар акәхеит, даара еигәырӷьеит. Рыцҳарас иҟоу, иахьа уажәраанӡа иаауаз ицуаз рыда ақыҭараҿы ҳаӡбахә здыруаз даара имаҷхазаарын. Аҵара зҭаху рацәоуп. Университет шәымоума, аҳәынҭқарра зеиԥшроуи, иахьӡузеи урысшәала, неужели самостоятельное государство егьи ҳәа азҵаарақәа ирацәаӡаны иман. Бжьынтә аамҭа еиԥыларақәа ҳаман, есыҽын џьара ҩыџьара-ҩыџьара ҳахьцоз аҭыԥқәа рҿы. Иахьынӡалшоз ала, ҳрепатриациа усумҭа мацара акәымкәа, аҳәынҭқарратә ҭагылазаашьа Аԥсны зеиԥшроу, аекономика интерес змоу ыҟоуп, аҵарадырра интерес змоу ыҟоуп, агәабзиаратә ахьчаратә ҭагылазаашьа интерес зҵаарақәа рыман. Абас шәала имҩаԥаҳгеит ҳныҟәарақәа зегьы. Хаҭала инарҭбаан ҳазааҭгыларц сҭахын шәахьнеиз, шәахьааргаз, ишәдырбақәаз, шәпрограмма шеиҿкааз. Ҳа ҳаннеиз аҽны инаркны ҳара ус агәаанагара ҳаман, арантәи ҳанцоз, аиаша азыҳәан, убра нас хыџьара, ԥшьыџьара ҳнеип, нас абри иаҳа аԥхьагыла ҳәа иҟоу, иаҳа ихадоу ҳәа иуҳәо аҭыԥқәа ҳрыхәаԥшын, нас ҳаргьы ҳхатә гәаанагара ҳаҵаны, аҵыхәтәаны еиқәшәарак аҵаны, абас ихызуа еиԥш, убыс Аԥсныҟа ҳгьежьуеит, аха ус изалымҵит, избанзар, Ерқан ишиҳәаз еиԥш, ауаа ԥшын, ауаа, иашоуп, нас уаҟа зегьы аԥсуаа ракәӡам, аха зегьы абри Кавказ нхыҵынтәиоума, Аԥснынтәиоума инеиуа аӡә днеины абас Ерқан иажәа иацҵаноуп ишысҳәо, Аԥснынтәи, Кавказынтәи жәабжьак ҳаҳаны ишԥаҟоу абра аԥсҭазаара, ирҳәо иашоума, мана иаҳзымдыруа акроума, мана ииашамкәа аӡәы аинформациа ҳаиҭома ҳәа ҳахьнеилакгьы зехьынџьара изызҵаауаз, сыззааҭгылар зысҭаху, убра инхо рзыҳәан Аԥсни Нхыҵ Кавкази еидыхны иҟаӡам. Уа инхо рзыҳәан Аԥсни Нхыҵ Кавкази ажәытәан ишааз еиԥш, абас ҳәынҭқаррак азуҳәартә еиԥш убыс иоуп. Нас ианҵаалак шәара, аԥсадгьыл ахь агьежьра ҳәынҭқарратә министррала репатриациа ҳҳәозар, азакәанқәа анырзеиҭаҳҳәа, нас дарбанзаалак аԥсуа, нас аубыхқәагьы убри азакәан шырзааигәоу, Аԥсны агьежьра зҭаху аԥтәыла уаҩра шеиуагьы анаҳҳәа, ҳара ҳабацо ҳәа абас азҵаарақәа ҳаҭеит, избанзар, дара рзыҳәан акгьы еиҩшаӡам. Убра дара ахьынхо, ишеидгылоу, ишеиҩызцәоу, ишыиашьоу, рыпату, рыламыс зегьы аԥсуа итәхазуп шузымҳәо еиԥш, абраагь рыԥсадгьыл акны убыс ауп дара ишырбо, убри ауп зегь раҳагьы зехьынџьара зҵаарас иаҟаз убри акәын. Иаҳдыруеит, ара шәажәа иалаҵаны ишәҳәеит, 7-8 шықәса ҵуеит Шьамтәыла аибашьра цоижьҭеи. Изеиԥшроу аҭагылазаашьа, шәылала ижәбеит, ишԥаҟоу убра? Иаша уҳәозар, ҳара ҳмасштабқәа реиҳа ихәыҷызшәа иҟан, аха нас ҳаргьы, актәи ҳпрезидент зыԥсаҭа бзиахаша игәы иажәақәа сгәалашәеит, адунеи зегьы ҳабашьуеит, аха Анцәа ҳадҳадгылоит, убри азы аиааира ҳгоит ҳәа. Убри аҩыза аҭагылазаашьа рыман, адунеи зегьы ирабашьуан. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаарышьҭуаз атеррористцәа рҿагылара, нас абри 7-8 шықәса аԥхьагьы ҩышықәса, хышықәса аҽазыҟарҵаратә усқәа нарыгӡозаарын. Убарҭ зегьы нас абыржәоуп ианцәырырго. Даара, даара амца дуӡӡа ибылны иҟан. Аха иахьа, аиаша уҳәозар, угәы шьҭызхуа аҭагылазаашьа збеит, иаҳбеит. Избанда, аҳәынҭқарратә амчқәа, ҳәарада, уа иаҵоумшьыр улшаӡом, Урыстәыла дуӡӡа иҟанаҵаз ацхыраара, Иранаа иҟарҵаз ацхыраара, убарҭ аҳәынҭқаррақәа рыда зегьы рҿагылазшәоуп ишеиҭарҳәо. Амала, зегьы раасҭа исгәаԥхаз сара хаҭала ргәы кажьны иҟаӡам. Хәыҷык, ԥыҭҩык сажәақәа ргәамԥхаргьы, Аԥсны ҳаасҭа ргәы дузаап. Ҳаибашьит, ҳаблит, ани ҳцәыӡит, ҳаҩны рблит, ҳдырҳәит, акымзарак ааӡам. Иаразнак ауаҩы ихгьы дахуа, аҳәынҭқаргьы дахуа, аусура иалагеит. Қыҭанхамҩа иаразнак иԥжәеит уҳәартә иҟоуп. Азауадқәа, афабрикақәа аус руеит. Егьыс аҳәынҭқарратә структурақәа зегьы-зегьы зехьынџьара аус шыруа убоит. Ацентр, абри Дамаск захьӡу, иара Аԥсны зегьы иаҟароуп, иара столицас ирымоу, 201 аладыҩада 1000 километршәа еиҵыхны иҟоу ақалақь аҿы ушьҭа ҭыԥ иқәгылан иаауп. Абри Ҭырқәтәыла, Ираки аҳәааҿ абри террористцәа еизганы иахьрымоу ада зехьынџьара ушьҭа аҳәынҭқар ивласт амч замоу убоит. Ажәларгьы аҳәынҭқаррагьы еидкыланы ушьҭа ԥхьаҟа ацара иалагахьеит. Иаадырхо зегьы дара ртәоуп, импорт практически иҟарҵаӡом, ирфогьы, иршәырҵуагьы, рмашьынақәагьы, рнефтьгьы зегьы ашьақәыргылара иаҿуп, Анцәа ишиҳәара иауп ишаҳбаз ала. Алиас, иацықәҵала. Иацысҵарц исҭаху акы заҵәык ауп, нас, аиаша азыҳәан убыс ишиҳәо ауп ишыҟоу, аҽакы, нас, ҳара ҳҿы иаҿарԥшны уҳәозар, са иахьынӡазбаз, иахьынӡеилыскааз ала, убра аӷьацара, ашьапықәгылара даараӡа ицәгьоуп, избанзар, ҳара ара ашәаԥыџьаԥ еиҵәаӡа ҳашьцылахьеит, ҳашьхақәа ԥшӡаӡа, ҳамшын икауршәыр зегьы аауеит, уаҟа уахьыԥшлакгьы, нас, абас улаԥш ахьынӡанаӡо, ҵлацырак ахьумбо, зегь хаҳәуп, зегь џьабаала мацара. Џьабаала мацарала, шьамхы еиқәыршәны ҟаҵашьагьы амаӡам, убри зегь, аиаша азыҳәан, абас ахәыцрақәа рацәаны исызцәырнагеит, ҳара 25 шықәса рыла иаҳзаамҵаз, убырҭ иахьагьы аибашьра, нас хәҭак аҿы рҳәаақәа рҿы аибашьра зцозар, уигьы нас аибашьрами, убри зегь шцо ирылшеит, убри нас абрахь, абри ҳџьынџьуаа рахь ирԥшны исҳәозар, ну, убырҭ ирылааӡоуп, абарҭ ҳахь иаауагьы убырҭгьы убрауп иахьааӡаз. Са аӡәы сиазҵаан, аӡәы сиҳәеит, абри Голантәи аҳаракырақәа рҟынтәи знык ҳақәырцеит, иҳәеит. Уантәи ҳанықәырца, Кәынеитра ақалақь аҿы ҳаан, Кәынеитра ақалақь ҿыцны иҳаргылан, уагь аӷьацара ҳалагеит, иҳәеит. Уагь аӷьацара ҳаналага, 5-6 шықәса рышьҭахь, уантәгьы ақәҵара ҳақәшәеит, иҳәеит. Арҭ хынтә-ԥшьынтә ихҵәаны еиҭах Аԥсны иааны, абарҭ иаауа, абарҭ убриаҟара потенциал рымоуп, убриаҟара адырра рымоуп, убри ҳхы иаҳархәар, абни ацәҳәыраҿ иӷьацаз ауаа, абра ҳхы иаҳархәар, ҳара ҳзыҳәан даара иԥышәа бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иахьынӡаҳдыруа, Шьамтәыла ианакәызаалакгьы Аԥсни иареи жәытәнатә аахыс аизыҟазаашьақәа рыбжьан, уи ҭоурыхла иугозар, акультура аганахьала иугозар, иара убасгьы ааигәа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны аҳәынҭқарреи Шьамтәылеи. Уи аиқәшаҳаҭра мышқәак раԥхьа ҳпарламент ратификациа азнауеит, шьҭа азинтә шьаҭа аманы иҟоуп. Маӡак ааҳартырц сҭахуп ҳтелехәаԥшцәа рзы, иахьынӡаздыруа, аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы, аҳәаанырцәтәи ҳәа изышьҭоу загранпаспорт, убри ала шәцеит раԥхьаӡа акәны, убригьы ишыҟалаз ҳазааҭгылап. Ну, убри раԥхьаӡа изгәалашәаз ҳа ҳауп, ҳаиҳабы адҵа анҳаиҭ, шәцароуп аба, ҭыԥаҿы ижәбароуп ҳәа адҵа анҳау, ҳашьҭалеит лшарас иҟоу. Сара хаҭала аԥсуа паспорт ада акгьы сымаӡам, аҭырқәеитгьы аурыситәгьы акымзарак ахьсымам амшала, ауадаҩра шыҳаӡбашагьы ҳәа, ҳхшыҩ ааибыҭаны ҳрацәажәеит адәныҟатәи аминистрра. Иҭабуп ҳәа иасҳәоит, министр хадас иамоугьы ицхыраарыла, абра дысгәалашәар сҭахуп, еиҭа Москва иҳамоу Игор Мураҭ-иԥа ицхыраарыла, иара Сириатәи посол Москва ирымоу Аԥсны даҳҭааны дыҟан, убри абжьара азҵаара анықәҳаргыла, убригьы даара ацхыраара аиҭеит. Абарҭ зегьы рыцхыраара зысгәалашәо, иҟамыз аус иҟаларҭ азы зегьы аџьабаа адырбалеит азоуп. Иҟамыз аус Аԥсны апаспорт иара асахьагьы рымбаӡацызт. Иара дипломатические отношения захьӡу аиҩызара макьана иахьыбжьамыз, раԥхьаӡатәи ашьаҿаҟаҵара, иҟаҳҵар исыхьуеи, исынаҭуеи, алҵшәа ишԥаанаҵуеи, акритика шԥаарҵо, егьиуқәа ҳазҵаарақәа ықәдыргылеит, аха, ну, ҳазшаз ибзоурала лшара ҟалеит. Урыстәыла ҳаналсуазгьы излашәылшеи, иара Сириа ҳаннеизгьы излашәылшеи, аҭоурых аҿы даҟьа ааҳартит ҳәа агәаанагара сымоуп, аԥсуа дипломатиа паспорт ала, адәныҟатәи апаспорт ала, дипломатический виза захьӡу ақәыргыланы ҳрыдыркылеит, ҳаргьы уамашәа иаҳбоит, даргьы иџьашьаны ҳрыдыркылеит, амала ҳахьырбалакгьы Аԥсны апрезидент дыргәалашәоит, зыԥсаҭа бзиахаша Гагәылиа рыцҳа дыргәалашәоит, аҳәааҿоума, аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рҿоума, ажәлар рҿоума, ателехәаԥшралоума, егьа ҳмаҷзаргьы, егьа ҿыц ҳәынҭқарразаргьы, дара рзы адгылара дууп ҳәа ирыԥхьаӡеит. Ԥхьанӡа зыӡбахә сҳәаз Урыстәыла Иранаа раамышьҭахь ирыдгылаз, ҳәынҭқарратә адгылара ҟазҵаз, рықәԥараҿы шәиашоуп ҳәа ирывагылаз ҳәынҭқарра, ахԥатәи ҳәынҭқарроуп ҳәа ҳрыԥхьаӡоит. Оумашәа иубаша аҟара даара ҳахьцалакгьы ҳгәыдкыланы, ишԥасҳәари, ҳаззыԥшымыз аҟара иҳаракны ҳрыдыркылеит уҳәартә иҟоуп. Иахьынӡаздыруа, Уалид Маршьан иԥшәма ԥҳәыс Џьансеҭгьы шәлыдылкылеит еиԥылара аҟны, убригьы шәазааҭгыларц сҭахын. Уалид Маршьан иԥшәма, лара ишыжәдыруа еиԥш, депутатуп. Иара Уалид Маршьангьы уаанӡа иԥсыз иашьеиҳабы, ВВС иахагылаз Мамдуҳ Маршьангьы, лара иԥшәма захьӡу, иара иҷкәын ииааӡаз, аҭаацәара зегьы, Аԥсны ишаҳдыруа еиԥш, дара рзгьы ипатриотцәоуп. Ҭаацәарыла зегьы фырхацәоуп уҳәартә иҟоуп, избанда, лара Аԥсны избаз анацәа, иҭахаз ранацәа реидкылара еиԥш, Аԥсны избаз агәыӷ сынаҭан лҳәеит, Сириа раԥхьаӡатәи ашьаҿа ҟазҵаз лара лоуп. Адепутатра анаҩсгьы иҭахаз рҭаацәа, аиаҭым хәыҷқәа, аинвалидцәа зегьы аҳәынҭқарратә амчқәа лхы иалырхәаӡом, лхала иҟалҵаз агәыҳалалратә фонд аартны, лмасштабқәа убар уамашәа иубоит, 23 миллион ахьааз, аибашьра ахьцоз, арыцҳара даараӡа ирацәан, убарҭ зегьы дырхьӡарц даҿуп. Лхаҵа далҭеит, ҩыџьа лыҷкәынцәа алҭеит, лыҷкәын заҵәык, лыԥҳа заҵәык илзынхаз, убарҭгьы иаҭахызар аҳәынҭқарразы, аламыс азы среигӡом ҳәоуп. Еиха иалху аԥҳәысшәа даҳбеит. Аԥсны лара леиԥш иҟоу аҳәса ирацәаӡаны иаҳбеит. Аԥсныгьы ҩыџьа хҩык, ԥшьҩык зхәыҷқәа азҭаз анацәа ҳбоит. Ԥсуаҵасла лхы мҩаԥылгоит, лхы лгәы калмыжьӡеит. Лара лыҷкәын иӡбахә сҳәар сҭахуп, азин сышәҭозар, иаб иҭыԥ ааникылеит. Уа ижәдыруеит, партиа заҵәык ала еиқәыршәоу аҳәынҭқарратә системоуп азы, апартиа иахагылоу араион дахагылоуп. Қәнаиҭра захьӡу аԥхьан Алиас игәалашәаз, абри Галантиа ашьхақәа ианылбааргаз, адыга аԥсуаа иахьеиҿыркааз ақалақь аҿы, раион дуӡӡоуп, масштаб дууп, ауадаҩрақәа зегь раасҭа аахыс аус раионқәа ирывагылоуп, убри араион апартиа ахьӡала дахагылоуп. Убри аҷкәынгьы дысгәалашәоит, раԥхьаӡатәи ополченц изырҳәо, аҳәынҭқарра иатәым хатәгәаԥхарала еиҿыркааз, амчра еиҿызкааз аҷкәын ҳәа дыҟоуп, уигьы афырхаҵара инашьуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ахьаҳбаз, аиаша уҭахызар, Аԥсны сыҟоушәа уахьнаԥшы-ааԥшаалакгьы, афырхаҵара аазырԥшыз ҳа ҳтәқәа рықәхеит. Шәеиԥыларақәа раан ҳдиаспора гәазыҳәарақәас ирымои Аԥсны аганахьала, ҳажәлар рганахьала? Адырра акәын, азҵаарақәа рацәан, ишԥоҟоу, иҟои, ацара шԥоҟоу, аара шԥоҟоу, атәылауаҩ шәҟәы аиура шԥоҟоу, ҳхәыҷқәа анаҳашьҭыр изыдызкылода, ҳцар ҳашԥарыдыркыло, абра шәара шәыда уаҳа аӡәыр даауама абри, нас, абри аганахьала, ҳара иҟаҳҵар акәуи убрахь ҳцарц азыҳәан, избанзар, шьоук аԥышәа рымоуп, нас, Сириа ишаҳдыруа еиԥш, ажәытәан Асовет Еидгыла анаҟаз урҭ иаҳа еизааигәаз ҳәынҭқаррақәан, усҟан Аԥсны аҵкьыс абнахь, нас, Нхыҵ Кавказ ацара-аарақәа иаҳа иҟан, амҩақәа усҟан убрахьтәи аганахьала еиҳа иаартын азыҳәан аԥышәа змоу иахьагьы ирацәаны иаҳбоит аурыс бызшәа бзианы издыруа. Иҟоуп аурыс бызшәа культуратә центрқәагьы убраҟа, нас, акы, аиҳабгьы ҳаргьы убра џьара имаҷыз еиқәшәарак ҳаман, нас, ирҭахуп, зегь раҳаӡа ирҭаху, нас ушьҭа ҳаргьы уи ушьҭа ула ибартә иоуп, ауаҩы, нас уа дахьиз, уа дахьааӡаз рабацәа, рабдуцәа, уа зегьы анышә анамадоу, абас рҽадыхны, убри зегь кажьны ара зыцәгьазаргьы, аха рхәыҷқәа рыхшара абрахь Аԥсны амҩа иқәырҵарц рҭахуп, ирҭахуп, ус иҳаҳәон, баша ман абри турист ҳасабла инеины ҳхәыҷқәа алшара роуртә шәҳацхраа ҳәа ҳарҳәон, избанзар, ирҭахуп адырра, ирҭахуп аилкаара, нас ирҳәеит, абри ирҳәеит, уҳәан-сҳәанла акәымкәа, аҳәынҭқарратә леишәа аҭаны, информациа ҳасабла зегь ҳамазар ҳҭахуп, нас ҳара адырра раҳҭеит, нас ҳара арепатриациа аминистрраҿы асаит шыҟоу, уа нас аинформациа иҟоу, иҵегьы араб бызшәала иҟаҳҵарц азы аҳәара ҳарҭеит, насгьы, нас абри аԥсуаа злоу уи адыга хаса ҳәа ҳзыдызкылаз ахеидкылаҿ убри аҿгьы ҳара ажәа раҳҭеит, абра нас аамҭа анаалак, иара абри ашықәс ҿыц ашьҭахь аделегациа убрахьынтә ианаалак, абра аинформациа ибзианы изну еиҭаганы, абри атәылауаҩ шәҟәы аиура закәу, абри аконституциа, абри ихадоу иалоу азакәанқәа анҵаны, убрахь ирзынаҳашьҭырц азыҳәан, зегьы изҭаху убра днеины инапаҿы икны, илала икны, убри еиликаартә еиԥш, убригь ҟаҳҵарц азыҳәан ҳаицәажәеит. Убри акәын еиҳарак зегьы аинформациоуп ирҭаху. Нас ишысҳәаз еиԥш, ԥыхьа аинформациа знык ироур, рылшарақәа рхы ишадырхәаша адырра анроулак, нас ҳара ҳацхраарагь уи аара ирҭахымхар ҟалап, ацаны знык иаар, нас ара ирбар, ара ишыргәаԥхо, Халид Маршьан, нас Уалид Маршьан иԥа убыс иҳәон, сара, иҳәеит, Шьамтәылоуп са сзааӡаз, иҳәеит, ароуп са сахьиз, ароуп саб дахьиз, ароуп саб анышә дахьамоу, аха сара, иҳәеит, абри Риҵа саныхәыҷыз снеихьан, иҳәеит, убри абыржәгьы исоуха уахынла санышьҭало сыԥхыӡ иалоуп, иҳәеит. Аха, иҳәеит, сара саԥсуоуп, сара сеибашьҩуп, сахьиз адгьыл аҿы аибашьра ахьынӡоу, абри кажьны, зегь раҳа бзиа избо Аԥсныҟа сызнеиӡом, аха абри аибашьра еилгар, Анцәа ишиҳәара ишьақәтәалан иҟалар, убысҟан саргьы абарҭ иахьа ацара зҭаху раԥхьа гылан снеиуеит ҳәа убыс, нас, иажәагьы иҳәеит, убригьы, нас, иаҳзыӡырҩуа идыруазар сҭахуп. Уи, нас, даара аҵак дуӡӡа змоу акны исыԥхьаӡоит сара. Ари ишышәҳәаз ала иубоит, иара асовет аамҭа аахыс иҵегь инахараны уахәаԥшуазар аҭоурых, хаф изасыз дугозар, уажәраанӡа зыӡбахә шәҳәоз Мамдыхәи иареи иҩызцәа аҵара еицырҵон. Убри аахыс аԥсуаа Шьамтәыла фырхаҵарыла рхы аадырԥшуеит, дара рхыԥхьаӡарала, иаҳҳәап, иахьазы уиаҟара аҟамзаргьы, зегь акоуп, иҟоу иӷәӷәаӡа игылоуп. Ишԥажәбо убри аҭагылазаашьа иахьазы, аԥсуа ҭыԥқәас иааныркылои Шьамтәыла аҳәынҭқарраҿы? Ну, аԥсуа адыга ҳаилыхӡам, аха, нас, реиҳа иузааигәоу ҳаҷыдала, нас, азнеишьа ахьуҭо аҭагылазаашьагьы ыҟоуп, аха имыргәаакәа ҳразҵаауан. Алиас ишиҳәаз еиԥш, аԥхьан, нас, иаҵоумшьыр улшаӡом рфырхаҵара. Џьара-џьара ирымҳәаргьы ирылымшаӡеит, амца ҳахьалоу, краҳҿаҵаз абри атәыла кажьны ацара, ҳаламыс иаҵанакӡом ҳәа. Иубарҭоуп, 100-100 шықәса ҵызаргьы ргенетика аус ауеит. Раԥсуара Аԥсны иадамзаргьы, раԥсуара аадырԥшыр ада ҽакала ԥсҭазаашьа рымаӡам. Лара Џьансеҭ, зыӡбахә ҳҳәоз, Маршьанаа рыԥшәма рҭаца, хаҵаҵас абџьар шьҭыхны деибашьуан. То есть лхаҵа дивагыланы, аԥҳәыс хаҵа уҳәар еиԥш, дыҟоуп, дыӷәӷәоуп, убри лара лымацара акәӡам зехьынџьара. Игәаҳҭаз, абарҭ рхымҩаԥгашьа ирынаҭаз ахьӡ аԥша, иахьакәым, уаанӡагьы жәытәнатә аахижьҭеи иаршьыцуа ауаагьы ыҟазаап. Избан ҳара арабқәа ара ҳшаԥшәымоугьы, ҳа ҳаасҭагьы абарҭ аҭыԥ бзиақәа зрымои? Џьара исҳәар сылшоит, маӡаӡам иара, Марџь Сулҭан захьӡу, иара Дамаск араион иаҵанакуа қыҭарак аҿы ҳахьнеиз, иҟәыбаса икажьуп. Абра иаҳбаз аҭагылазаашьа аҩызаҵәҟьа ианааи агмыгқәа, абри занята психологиала ҳаҳҭқәа рыҩнқәа иахьрыныҩналаз, нас иубарҭоуп аԥсуа ҩны, адыгь ҩны, егьырҭ раасҭа хәыҷык ҽакала ишыҟоу, ҽакала ишеибыҭоу, ауаҩра еиҳа ишаду. Убарҭ рыҩнқәа аанкыланы иахьыҩналаз, аҳәынҭқарҭа убарҭ анирыцқьа аамышьҭахьтәи, ргәылара иҟоу ҩба-хԥа қыҭа ауаа, араб хылҵшьҭрақәа иааны рыҩнқәа дирҳәит. Ҳа ҳаасҭа шәеиӷьны анхашьа шәызҭада? Шәцар иауеи шәыԥсадгьыл аҟара? Убас ишыҟоугьы ӷәӷәоуп, игылоуп, аҳәынҭқар иҿгьы аус руеит. Иахьа адыга хасаҿы ҳахьнеиз, министр, адәныҟатәи аекономика аҟәша иахылаԥшуа аминистр, убри дҳадтәалан, убра ҳанааз аԥсахрақәа ҟалеит, кабинет министр 70% иԥсахзаап, ҿыц деиҭеит, Уалид Маршьан уаанӡа дызхагылаз аҳәынҭқарратә маҵурҭа, ҷыдаратә маҵурҭа еиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟаиҵеит. Егьыс зыӡбахә ҳҳәаз Қәнеиҭра ақалақь иахагылоу, егьыс агәабзиаратә министрраҿы аҭыԥқәа аанызкылуа, адыга аԥсуаа еилаԥсаны зехьынџьара иалоуп, ишаҳбо ала, арра маҵураҿы чынуаа, хаҭа-хаҭала нас рмаҵура амшала аиԥыларақәа ҳалымшазар акәхап, аха рыӡбахә ҳахьцалакгьы, абри ҳаҳҭиоуп, абри ҳаҳҭиоуп, абааԥсы, абра ҿыц дарҭеит, абра жәытәнатә аахижьҭеи дахылаԥшуеит, егьиуеит ҳәа, иалаҽхәаны рыӡбахә рҳәоит. Угәы шьҭызхуа аҭагылазаашьа иҭоуп. Алиас, иацуҵо акы ыҟоума? Иацысҵо акы заҵәык ауп, нас, убри, убра еиқәшәарак аҿы ҳантәаз, убыс ҳарҳәеит, нас, абри Ҳафиз Асад, нас, ижәдыруоуп, шаҟа шықәса раԥхьа аҳәынҭқарра инапаҿы ианааигаз, нас, иҟаз асистема аниԥсах ашьҭахь, нас, уаҟа ишыжәдыруа еиԥш, ауаажәлар рацәаны инхоит, амилаҭ рацәа нхоит. Убри аҩыза асистема ҟаиҵеит, нас арабцәа шәкы рганахьала еиҳабыс аӡә далихит, аԥсуаа рганахьала еиҳабыс аӡә далихит, адыгацәа рганахьала, нас убри еиқәынхо иҵегьы аҳәынҭқарра амилаҭқәа зегьы рыла. Иахьа убыс иоуп, ну, салаҽхәаноуп ишысҳәо, иҳәатәымзаргьы ауеит, аха иахьа адыга-черқьесқәа, убри аԥсуаа зегьы злоу, аҳәынҭқарра аганахьала хылаԥшҩыс ирымоу зыӡбахә ҳҳәоз Халид Маршьан иоуп. Уи иара иҳаимҳәаӡеит, уи нас ҳара ҽаџьарантәи иҳаҳазоуп, аха нас убригьы иаҳнарбоит, убраҟа нас аԥсуа база ануҳәалак, Ерқан ииҳәаз ҽазнык иацҵоит, абас уалаҽхәартә еиԥш, нас ҳахьныҟәоз, абри џьара џьармыкьоума, ҽаџьароума, нас ҳахьдәылҵуаз џьара акы аахәарагьы, нас абызшәа ҳара рабызшәа ҳаздырӡомызт, хәыҷык еилаҳкаауашәа ҳгәы иабон, аха ҳцәажәартә ҳаҟамызт. Аиеи, нас англыз бызшәалагьы ацәажәара ҳаналагалак, аԥхьа ирзеилкааӡомызт. Нас откуда ҳәа иҵаауан аурысшәа хәыҷык издыруаз. Нас Абхазиа ануҳәалак, даараӡа иргәаԥхон. Абни ирҭиуаз ахәыҷгьы, нас, уаҟа ахәқәагьы даара имаҷуп, аха убри ирҭиуаз ахәыҷгьы ахә хәыҷык иахьынӡауаз иагырхан, абаза ануҳәалак убыс, ну, уи изысҳәо абри адәахьгьы, аиҳабыратә хыбрақәа рыҩныҵҟагьы аԥсуа идкылара шыбзиоу убри алагьы убартә иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбаган иоуп убри. Уи хымԥада ҳажәлар рзыҳәан игәадуроуп, дара анҭыҵ инхозаргьы зегь акоуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан имчуп, ихьӡырҳәаганы уи угәазырҳагоуп. Џьамбул, абра хәыҷык политика салацәажәар сҭахуп. Ҳахьааз, политикатә ҭагылазаашьа иахьазҵаауазгьы ҳполитикцәаӡам, егьиӡам ҳәа, аха ҳаҩны-ҩнуҵҟа ҳдиаспоратә политика ҳахьазааигәоу азы, дахьаазаалакгьы Аԥсны аҩнуҵҟатәи аполитикатә аҟьашьрахьы рхы рышьҭӡом. Дахьаазаалакгьы Аԥсны иара изы ирымами адинхаҵарақәа иԥшьоу аҭыԥқәа, иаҳҳәап, амсылманцәа анахь ицоит, ақьырсианцәа арахь ицоит, аԥсуаа ҳҭы ҳамоуп, доуҳатә ҭыԥуп ҳәа ирыԥхьаӡоит Аԥсны. Дахьаазаалакгьы Сириа даҵоуҵаргьы иҭахӡам, Урыстәыла даҵоуҵаргьы иҭахӡам, Ҭырқәтәылагьы Қырҭтәылагьы акымзарак рҭахӡам. Изакәызаалакгьы, излаалалакгьы, иаҭахызар ҳаргьы ҳнеип, ҳацхраап рҳәоит, Аԥсны ахақәиҭроуп ирҭаху. Сзымнеиуазаргьы сара сзы, иҳәеит, доуҳатә ҭыԥуп, иԥшьоу ҭыԥуп, ахы иақәиҭзааит, иҳәеит. Сара сықәра маҷ ушьҭа хара ицазаргьы, иҳәеит, схәыҷы агәыблыра инаҭар сҭахуп, убрахь зныкгьы исырбар сҭахуп, дшааннакыло убри адоуҳа, сыҷкәын схәыҷы смоҭа убра дшааннакыло издыруеит ҳәоуп дшыҟоу. Аԥсны ҳахьалоу иаҳзеилымкаауашәа избоит, Аԥсны анҭыҵ иҟоу реиҳа гәыблыра рымоуп. Анцәа убас нас алшарақәа ҟаиҵар, реиҳа ахақәиҭра ҳаур, амҩақәа ааҳартыр. Избан, рҳәеит, ҽа ҳәынҭқаррак ҳалсны ҳазцари, рҳәеит, ҳазиашоу Аԥсны ҳнеира ҳҭахуп, рҳәеит. Убри азы аҳәынҭқарра амчқәа алшара егьи. Абас агәаҳәарақәа рымоуп. Алиас, красавца. Хәыҷӡак исҳәоит, нас ауадаҩрақәа ртәы умҳәаргьы ауӡом, ауадаҩрақәа рҟынтәи, нас иахьа Аԥсны ихынҳәуа рхыԥхьаӡара хәыҷӡак иҵегь еиҳазар ауан, амҩақәа иҵегь иаартызгьы, иҵегь ицқьазгьы, иҵегь иааигәазгьы. Уи иазысҳәо, нас ҳара Аԥсныҟа иааиуа бзиа уаабеит ада ҳәа акагьы ҳамҳәаӡац, уи ҳара ҳаԥсуара, ҳасасдкылара, ҳашьцәа роуп, ҽакала хныҟәгашьа ҳамаӡам, аха нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирылсны ианаауа, убырҭ нас убра авиза апроблемақәа рызцәырҵуеит, излаԥыруа ахә цәгьоуп, амҩақәа рыхә цәгьоуп, убри зегьы еиҭаракгьы нас иҵаауан, нас ҳаирбаӷәаза шәымаӡами ҳәагьы ҵаауан, ҳаирбаӷәаза ҳамоуп, аха макьана нас уи жәларбжьаратәи асистемақәа ирықәыршәан, макьана аус ауртә иахьаҟам, убри анаҳҳәалак зегьы даараӡа, нас гәалсрыла ирыдыркылон, избанзар ирҳәон, алшара ҳара ҳхаҭа ҳанцоз, нас еилышәкаар сҭахуп, ҳара Шәачантәи Москва ҳцеит. Москвантәи ҳгьежьын, абри ҳахьцаз амҩа зегь ҳахысны, Каспиа ҳнеины, Каспиантәи Азербаиџьан, Ермантәыла, Иран, абри зегь ҳархыԥраан ҳцеит. Ҳаеропорт аус ауазгьы сааҭк, ну, сааҭк, нас хәыҷык 2 сааҭ рыла акәхарын, 7 сааҭк амҩа узықәхо, сааҭк ала уцон, авиза уашьҭалаӡомызт, аҽа ҳәынҭқаррак Аԥсныҟа сцар ауама ҳәа азин иоуҳәаӡомызт, убригьы, нас, Анцәа иҳәап, ҳаԥхьаҟа иҵегь имариахар, урҭгьы раара иаҳа еиҳахоит ҳәа убыс иацсҵар сҭахуп. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, бзиара узаҟан. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.